Yes, sir. That's about it. Spjöld 1, 2 og 3, við erum að laga þau, ætlum ekkert að spila þau, en við ætlum að spila það. Herru, fyrst, já, góðan og blessan, og bara gaman að vera komin aftur. Ég ætla að minna nokkur atriði svona fyrir daginn. Þið megið vera að drekka flórdana og vatn, ekkert annað, muna, síma og sæla. Og enn og aftur bendi ég á að það má ekki vera í símanum á línu. Ekki vera að senda skilaboð með að alltaf bíða eða eitthvað. Verður bara í leikniðinum, punktur. Og heyrnartól í einu og já í einu eru bara ef það er læknisfræði. Þið megið ekki vera hlusta að koma með spilin. Já, svo er hérna gólfið. Glemdist aðeins að skúra með vatni í morgun. Þannig þið verður örugglega mjög fyrir tætt í gólfið og þið verður bara að fíla þetta. Þetta er bara eitthvað svo reyndi ekki. Og bara að vera vel fyrir náttúrunum. Ekki gleyma því. Það er svolítið mikilvægt. Jæja. Gulldeil kvenna er á spjaldi 10 og það er Steinunn, Ingibjörg, Sandra og Karen. Gulldeil B er Barbara, Linda, Harpa og Nadia og líka skemur Harpa ekki. Silfurdeil,
konur á spjaldi 11 og 12 Snædís, Sara, María, Alla, Anna og Steinunn Sævars og ég ætla að biðja Snædísi að sinna þessari leið. Strákar, ég veit að þið fengu e-mail áðan einhver spjöld sem átti að vera á. Þau eru bara öll í rugli, þannig að ég bara vil talja núna hvað þið er að vera. Fyrstað A, spjöld 9 og 22. Halli Egils, Vítor, Valur, Sigurgeirs, Jón Bjarni, Ásta Ágúst og Lúkas og það er Halli Egils sem sinnir þessari leið. Fyrstað B er á spjaldi 13 og 14 og það er Hörður, Matti, Kristján, Gunni Hó, Guðjón Hauks og Ægir og ég hef búið að Matti bara sinnir þessari leið. Gull A á spjaldi 7 og 8 er Pétur, Kristín Sveinn, Þorgeir, Fytti, Þórindra og Guðþór. Gull B, Kalli. Það er Kalli, Harri Smári, Björnsteinar, Bjarki, Björk Úlfs og Davíð Svans og Eiríkur og þeir eru á spjaldi 4 og 5. Silfurdey, Guðvarður, Einar Möller, Magnús Engir, Kári Mark, Sigurgífi, Bragi, Smári, Jóhann Svanur og Ægir Einarsson og þeir á 15, 16 og 17. Einar Möller sér þennan leik og fótboltadeildin Sverrir Guðmundsson, Steinar Haralds, Píur, Sigurjón Hauksson, Kristján Sveins, Stefán Bjarki, Gunnar Bragi, Þórir Þóris og Mari Högna á spjald 1 og 3 og það er Kristján Sveinsson sem fær að sinna þessum riðli. Ég ætla að biðja ykkur enn og aftur muna að bera virðingu fyrir náðarmönnum. Höfum gaman aðeins í dag. Game on! Ég hef aldrei komið hér á Pólsvæði.
nei. Ja. Ekki taka bara stökk og fyrir eitthvað.
endingu. Þetta snýst það. Það er rosalega skemmtilegur leikur. Svakalegur leikur maður. Gjort svona bollaleikur og báðum með þetta fyrir 90 ára. Sustained brilliance. Það er eiginlega að fara að snúa spjaldinu. Það er eiginlega að fara að snúa spjaldinu. Þessu? Þeir fóru svo illa við sektir. Já, nákvæmlega. Gunnibúlar. Sextulis. Flugbraut fyrir þér. Þetta er stórt.
Hvað er tólaði hjá þau? Kristall? Velkomin í Kristall. Það er ekki sko, það er ekki eins og doppels. Kristallbrúð. Nej, kom med. Var ekki gull í? Ég var að vera í Silfur síðast, þetta öðru. Þessa fílu þá erum við klárir. Hver á búlla?
Já, fyrir ekki.
Og allir í 80 hérna með. Já, það er eitthvað rólega einnig með. Það er ekki bara það. Ekkert streyma á suðu. Hvað séu á svið? Nei, það er svo.
sagt það. Ég tók skilsjótið þarna sko. Máttu? Ég er að segja það, tryggja sig í þetta. Bara köstu aðeins og svo ákveðum við það bara ekki. Það er búin að vinna á marga. Ég er bara búin að vinna.
Það byrjaði ekkert strax. Það var alveg... Þú varst alveg lægið fyrst og sér svona að laga það. Það var svo í gang. Svo í gang. Fjögur þetta er síðan að það var hitt í þrema. Það er ekki. Já. Það er mjög svo helgi. Þetta var alveg... Svo datt ég í gang hann. Þetta var gott að líka. Þetta var ekki gott.
maður að gera þegar maður er stressað? Svo við leik 7. Ótrúlega að nær því aldrei úr sig.
bíómyndari. Já. En bróðir þinn líka? Hann yngri en ég. Já. En nei, hann ekki í leikur sko. Hann kemur stundum ef hann verður í golfinu. Það var ógeðslega fyndið sko. Hann var áfram að rekka, áfram að rekka. Hann var búinn að gráta, hann var búinn að fagna, hann var búinn að gráta, hann var búinn að fagna. Það var eitthvað
Gerðu það brýtur mig. Ég var ekki að biðja okkar einn, sko. Það er skrifa. Sorry. Það er upp á svið. Mattias. Það var skemmt þetta lengið.
lífið.
6 stöðan. Já. Þú múið taka 6 og þú verið það.
þú vinnir að vinna. Já, ég vil þú veit. Sá sem kallaði hér á 13 ára skra. Það er eftir að klara þessi.
15, 17, 15, 16, 17. Já. Ég vil segja, það er frábært drast á milli. Kristján á þetta skemmtilegt. Hann er bíða en að bíða. Matti, byrja best af 11, fyrstur í 6.